Mēnā kāre au i āta whai atu i te kaupapa poipoi rangatahi, kua riro kē pea ahau i ngā taumahatanga o te rawakore me ngā whakawai a te mahi nanakia. Koira te whakatau a Hera Bennett, tētahi o ngā ākonga tuatahi o te kaupapa poipoi rangatahi o Murupara. Kei te mārama a Hera Bennett ki ngā hua o tēnei hōtaka rangatahi. Ka, ka noho pea au ki te kāinga he tiaki pēpē te mahi, oh ka panaia, ka panaia au e taku kuia ki runga i te huarahi. Engari kua taka a Hera ki runga i te ara tika. Kei te uru atu ia ki roto i te ope tauā o Tūmātauenga. Ko tēnei hōtaka o Murupara te take. He maha ngā painga i puta i roto i tēnei kaupapa, ā, ko te, oh, mōku ake, ko te kimi i kite ai au he mahi, ā, āe ana, kua mau katoa i au ngā tikanga i akohia mai au i te kāinga, ā, kua whakauruhia atu ki roto i te mahi. Ko Lee Edwards te kaiwhakahaere matua o te hōtaka. Ka haere au ki te kōrero ki tōna kāinga hei kōrero A kanohi ki te kanohi ki tōna whānau, ki tōna kuia. Mā te korikori tinana me te mahi mekemeke te mana, te mauri me te ihi o ngā tauira e whakaū. Ko te take o tēnei whakaaturanga, ā, me, me whakakaha i a rātou mā hei tika ai i roto i tēnei ao hurihuri. Whānau and community have embraced this, this programme, not just because it's boxing, but because of all of the values that go along with it. Me ngā kōrero whakatenatena a Hera i ōna hoa. Whāia ō koutou tūmanako, ō koutou moemoeā me ō koutou wawata, ā, kaua e whāia ko te huarahi e hiahia ana tētahi atu kia whāia e koe. Ko te tūmanako ka whānui kē atu te toro a te kaupapa nei ki ngā kura huri noa i te rohe. Heta Gardiner, Te Karere.